Pour profiter des 6 itinéraires des balades nature en ville, il suffit de se rendre sur le géoportail de la ville de Nyon, sur lequel vous pourrez trouver des informations et des plans interactifs qui permettent à chaque point d'intérêt de ces balades de télécharger des informations sur la faune, sur la flore, sur des questions de nature en ville. On se trouve ici dans un hôtel à insectes. Plusieurs ont été installés sur le territoire de Nyon pour permettre aux insectes de trouver des refuges au sein des prairies fleuries de la ville.